Umenzi uzalwa nguLoyiso noBabalo Gasela, abahlala kwilali yakwaGogela kwingingqi yaseNdakeni kwidolophu yamaXesibe iMount Olive eMpuma Koloni. uLoyiso wayengutitshala eMount Olive kwisikolo samabanga aphantsi iGogela, ukanti uBabalwa engutitshala kwisikolo samabanga aphantsi iNdumduma. Bobabini uLoyiso noBabalwa babezimisele ukuba benzele abantwana babo ikamva eliqaqambileyo. Bazimisela ukuba bazikhulisele abantwana babo kuba bona bengazange bayincamlelo bhekile yokukhuliswa ngabazali babo. uBabalwa uzalwa nguMamiya uMagcwaneni, kodwa akaziwa uyise ngoba unina wadlwengulwa. Intlungu yokukhuliswa umntwana ongenayise yamenza ukuba abhenele kwiziyobisi, zona ezamsa kwantsonganyawana. uBabalwa ekwishumi elivisayo leminyaka kuphela. Usaleke uBabalwa ekhuliswa nguninakhulu, naye olala apho ahlelwe khona. Uninakhulu ubezintyintya ngentombi kaLudiza, esingazi ke ukuba yena sele ezibulala ngodlomdlayo nje kwenzeke ntoni kobakhe ubomi. Kwelinye icala uLoyiso yena waswelekelwa ngabazali eselula kakhulu, waza wakhuliswa ngumalume nomalumekazi wakhe. Unina walandulela eli engendanga. Nakuba umalume kaLoyiso ebengathathi ntweni nje, uye wazijula ijacu efundisa umtshana wakhe de wabe unguloo titshala sithetha ngayo namhlanje. Ngezinye imini ubekhe azive ebuhlungu ekhumbula abazali bakhe, kodwa loo ntlungu ibihlala nje elo xeshana ze iphinde ithi shwaka kuba umalumekazi wakhe ubesenza konke okusemandleni akhe ukuba ayincibe ngodaka lwesamente loo nto. Ngamanye amaxesha ubeziva njengabantwana bonke esikolweni nasekuhlaleni kuba ebefana nabo ngaphandle nje kwento enye yokuba yena akanamama natata. uBabalwa yena ukhulele phantsi kwekhaya esingagqiba ngelithi imfundiso yelikhaya ibingekho kwaphela ngenxa yezizathu esele sizivile zokuziphatha kukanina noninakhulu. Abantu belali babesele bemazi ngengoma yakhe yentselo uninakhulu kaBabalwa. Ubeba sisisulu sokuhlekwa ngoontanga bakhe uBabalwa esikolweni, behlekisa ngonina noninakhulu. Ingaba abazali bakhe bayicinge kodwa intlungu abafaka kuyo abantwana ngokuzibulala ngotywala? Kuba kubuhlungu kakhulu emntwaneni okhulele phantsi kwemeko enjalo, apho abazali besela baze balibale nokuqeqesha abantwana babo. Abanye abantwana baye bazive beyintlekisa kwabanye. Ewe, siyavuma ukuba iimeko esiphila phantsi kwazo zingasitshintsha ubuntu bethu. Loo nto ingathethi ukuba masifake engxakini abantwana bethu ngenxa yoko kwathi kwenzeka kobethu ubomi, kuba indlela umntwana akhule ngayo imlandela ubomi bakhe bonke. Lo mntwana oyintombazana uza kwenda ngenye imini. Ucinga ukuba uza kuba ngumama onjani kwabakhe abantwana? Khona ucinga ntoni ngomntwana oyinkwenkwe okhulele kwikhaya elinjalo? Khumbula kaloku uThixo wathi intloko yomfazi yindoda. Ke xa le ndoda isebenzisa kakubi ubuntloko bayo kwintsapho yayo, ucinga ukuba zingaba yintoni iziphumo zabantwana nakwisizukulwana, nokuba singayintoni na isizathu esikwenza ukuba uzingcwabe etywaleni? Kodwa masingachaphazeli abantwana noba sele ucinge njalo ukuzingcwabela etywaleni. Baselula kwaye abanamava. Kubo kulula kakhulu ukwenza oko bakubone kwenziwa ngabazali babo. Uthini ngeli lizwe lethu? Ziinkokheli zangomso ezi sidlala ngazo kuba sizifihle ngesebe lenkawu sisithi thina seva ubuhlungu. Liza kuphathwa ngubani eli lizwe? Xa kubole thina abazali singaza ukuba konke esikwenzayo kungaze kuchaphazele ikamva labantwana bethu. Ucinga ukuba uBabalwa ubeziva njani ekukhuleni kwikhaya elinje? Ngalo lonke ixesha ekhula ebenesingqala sento angayaziyo, ebenqwenela
ukufana nabantwana bonke abanabazali abandilisekileyo nabahloniphekileyo ekuhlaleni. Ubebuva kuye ngaphakathi ubunkedama, nangona abazali bakhe besidla amazimba ubesoloko elilolo. Andazi ke ukuba ingaba xa ujonga imeko kaBabalwa uyavumelana naba bathi ukuba inkedama kukuba ungenabazali nokuba kusini na. Ithini into kanye ngokuba inkedama? Eso ke ibisisiqendu sokuqala. Masidibane kwixa elizayo xa sizawube sikhangela isiqendu sesibini. Kamnandi.